Amsani lukurokni bud baino keplai ingkha Montri Bikas Deborma. Phiaba sakbai thangni Bidan Sabha Amsani lukurokni jengjal sokomor thani chokliya Montri Bikas Deborma. Salbarom bai teimanya anggai paithago sangrongsala Asam Agartala laharka solaika mungya kami Amsani lukurok. Chongmari phayo chongmari thango slaijakha bodol slaijakha hafang phiaba slaijakliya kami amsayo tongnai tiprasha lukurokni kapal chongmari paimani yagolo kami amsayo nuknani tugo chini tiprasha neta te montri rokno abo haikeno amsani lukurokni bud baino kaplai angai montri ingkha Bikas Deborma phiaba sakbai thangni Bidan Sabha amsani lukurokni jengjalno sokomor thani chukliya Montri Bikas Deborma nungjaknai tei kahamni sanmungo sangrongsala Asam Agartala laharka solaika mungya kami amsani lukurok lahar kotor laharka sujakmani koktoma mankheno amsayo thangai sogoikha mungya kami thanani police Koktomao saimangkha lai thangnai salbarom bai nungjaknai tei kahamni bialok laijak mungya kami amsani joto lukurok phiaba amsani lukurokni jengjalno tei greikia boni saktharmung aboni bagai tei mungsalama nuhurjakya angai paithago sangrongsala mungya kami hati amsayo Asam Agartala laharka solaika amsani lukurok lahar kotor laharka sujakmani koktoma mankheno amsayo thangai sogoikha mungya kami thanani police tei teliamra bakhaksiteni SDPO Prosun Kanti Tirpura Mani tahun bagi norok lama kasuman nakha. Jeng tui pas din dari maya. Bo kami ni. Mongya kami blok. Blok ni under bo para bo bisini. Kare para. Mongko mongya kami high secondary school ni. Abinin job tan mili jak. Bro agini simi pam pro tu ni kuno व्यवस्था करी दे agini. Pam khai tongo agi khai man tongo tak tang sarge problem tam saimia bong ni tuiria. Hey, omoni tu kuno department ni boro rokno jajano officer sar songno. Age rogo. Yes di no sakable buko jeng maya janu sinjang maya jeng saimia tam dia boro. Bong problem no officer thang sing nai di. Kenoro ke tabuk tamu nai. Jeng tui mang khai tui nayo. Jeng mai mas ele 2 din 3 din tong mano. Tui man yang le 1 minute si tong maya. Tui kuri khai tong maya jeng mai bo masa ya tui kuri ngai mai chong ma che tui man yang jeng tui ni problem 5 din dori tui maya. Jeng tak tui mang khai jeng sarogo. Ke tabuk sa jara tu kebo okra rok pa Kebo gosi paya. Kebo paya. Sidan to kuri. Rani problem sung saimia botan mi baga chino tiriya bo sung saimia kentu sung tui mana nango men ka sung pas din doria sung tui maya tui mananya aur onjani problem sung abo sung saimia men sung tui mana nango tabo kok ngai norok to pas din tui maya tui kri to salsa tong maya norok o jorawo ora SDU haba DW haba norok pha kya likhi tarikha sung tui maya nai bokon response riya SDU ni bung sajaman able maya bole sung saimia gagai norok je ora lama blok khamane busu khara busu ko jenu kumti phaya abo to tabuk sung to musung nukung ora to asle khajaya je sing joto tuk ora ni saplain je tui man je poribar bebang joto mongya am sai bo sai tanom kami mongya kami mongya iko bo side ben side ni mongya block side ini sapayo ketak saja lama subona ke response klai bhe ko Khaya bon khaya ke phana. Lahar kotorka sujakmani bai lama kesaro kesawai tongani nangkha thanglai sukhlainai kebangma malkhungrok abo haikeno kotor jengjalo kalaikha school college tei office o thangnai lukurok o rugina na bagai angko thangnani laismaya tamni bagai lama road block khaijago jagao teni bagai bos somaini hoite norogoro bathagi ma tongmani koi gonta roka 3 ঘন্টা রকা biangni phaimani ambasani ini lahar ka somani ongkha ungya kamio duita bisini borok 4-5 din ongkha brok timaya tiningani maya ngai brok tini dabio tini lama ka solaika garo phai saimang kha je lama ka somani main karon ongkha timaya te abni uklok ni yak kana pam operator rok ke pam operator brok je pam operator ha jong jamani simi brok tabo bisaka kha hano tabo jrati brok ni kuno rang puisa beton brok maya kho abon bagi brok ini ke salbri noka salbri brok pam calok ya এবং DWS মুনিয়া kami je division brok no brok onek barja noka kintu kuno brok solution dia ek bosor kakha beton maya ni bagai hinai brok pam calok leya ketabo phaika additional video phaika takai ni DWS ni je SDO po phaika asok leka salaika ke brok ni beton mana ni ব্যবস্থা khainai daktino isu brok ni documentation of kagos potro bisa ruti tongpon Gabona brok follow up khlaiयै
borok ni beton mana ni bagi borok sai tongnai तान बाकी DWS वीडियो सर तो आगे आपने फाइमानी प्राय आधा घंटा 1 घंटा आगे फाइमानी है आपने फाइमानी पर तान बाकी या करना उसुद होती है माने कारण ताम नहीं मु किसा hamjak ma borok ana hamjak kha ang borok na pok ikha ani pote borok bisas je SDU sar phaja bosini kaisa ব্যবস্থা খাইনি নাই sentibility ti mansi nai engka accordingly ang ani pam je operator ang koikha norong ni je dabi abo nai jo dabi norong ni dabi norong dabi tomli engka phiaba parani borok kosto oi tongka timanani apatoto timanani ব্যবস্থা খাইrigra di borok no engka borok buko sega pam chalok nai tini nai phiaba tai nokha sali saltam tiri mani pore borok ni kagos potro jodi betong mai angke borok khaine hai tamohan pam chalok yanai engka taisyo urpati nai engka ani je mansak ani bising ti yang tai tongnai o je problem tongmani civil administration ni borok bai kok salaiye line department bai kok salaiye borok ni betonok mana nong thong nei yang te khaksa phasing lahar kotor ka sujakmani koktoma mankhina amsayo thangai sogikha mungya kami block ni additional video DWS pedek ni SDU te hafangni kubun osamarok paithago DWS ni SDU ni khogo amsani lukurok ni jengjal dakri sokomor jaknai henai kogromari khanawai rosawina harja khala har ka sumong khwaini simi biplop ni kokthum chini khorang